Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala syahra Ramadan syahrul khairati wal barakat, syahrut ta'ati wal mubarrat, syahrul ibadati wal maghfirat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin afdalul makhluqat wa ala alihi wa sahbihi dhawil istiqamati wal karamat. Wa ba'd. Saudara-saudaraku muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kita dapat berjumpa kembali untuk mengikuti kuliah puasa Ramadan mulai diwajibkan pada tahun kedua hijrah dan termasuk rukun Islam. Berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala yang termaktub di dalam surah Al-Baqarah ayat 183, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai sekalian orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kalian berpuasa seperti mana telah diwajibkan kepada orang-orang terdahulu, agar kamu menjadi orang yang bertakwa. Hadhil ayah nazalat bil Madinah. Ayat ini diturunkan di Madinah. Maka pada akhir Sya'ban menjelang Ramadan tiba, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpidato di depan para sahabatnya. Dalam pidatonya baginda bersabda, Atakum Ramadan sayyidus syuhur famarhaban wa ahlan jaa syahrus siyam bil barakat fa akrim bihi min zairin huwa at. Telah datang atas kalian bulan Ramadan yang merupakan penghulu sekalian bulan. Famarhaban wa ahlan, hendaklah kamu mengucapkan selamat datang. Ahlan wa sahlan marhaban ya Ramadan. Ja'ah syahrus siyam bil barakat. Telah datang bulan puasa yang membawa berkah. Fa akrim bihi min zairin huwat. Maka hendaklah kalian menghormati, memuliakan tetamu yang agung itu. Saudara-saudaraku sekalian, pidato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini agak panjang lebar. Namun kesimpulannya antara lain, ibadat dan segala amal soleh yang dikerjakan di bulan Ramadan dilipat gandakan pahalanya oleh Allah. Wa fihi lailatun khairun min alfi syahr. Dan di dalamnya terdapat satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Allahu Akbar. Maka kita tahu bahwa malam Al-Qadar itu diterangkan dalam surah Al-Qadar, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Al-Qadar lebih baik daripada 1000 bulan. Namun saudara-saudara sekalian, untuk mendapatkan malam Al-Qadar itu kita mesti bersungguh-sungguh berpuasa, beribadah dari awal Ramadan, bukan pertengahan. Walaupun di dalam hadis itu baginda Nabi bersabda, taharrau lailatul qadri fil witri minal ashril awakhir min Ramadan. Itu maksudnya apa? Carilah olehmu malam Al-Qadar itu pada malam yang ganjil dari 10 malam yang akhir di bulan Ramadan. Namun sebetulnya anugerah itu adalah akan diberikan kepada hamba-hambanya yang terpilih, yang memang dia beribadah dari sejak awal Ramadan. Maka dari itu saudara-saudara kalian, walaupun tahun ini Ramadan tidak semeriah Ramadan
tahun-tahun yang lalu. Maka kita perlu berazam dan semangat untuk melaksanakan ibadah di bulan Ramadan. Yang pertama sekali adalah Qiyam Ramadan. Qiyam Ramadan maknanya bangun untuk beribadah di bulan Ramadan. Ini ada dua bahagian. Pertama awal Ramadan, yang kedua yang pertama awal malam Ramadan, yang kedua akhir malam Ramadan. Awal malam antara lain melaksanakan sholat tarawih, tadarus Al-Quran, dan sebagainya. Akhir malam mendirikan sholat tahajud. Sholat tahajud ini dalam rangka kita sahur, bermunajat kepada Allah, membaca Al-Quran dan berzikir. Itu diantaranya. Maka hendaklah kita pada awal Ramadan mendirikan sholat tarawih di rumah, karena masjid belum boleh digunakan. Maka kita bersama keluarga mendirikan sholat tarawih, dan saya telah berikan panduan di dalam kitab zikir doa berkenaan tata cara sholat tarawih. Anda lihat di dalam kitab ini, kitab zikir dan doa, dalam halaman 126 dan sampai kepada halaman berikutnya, lengkap dengan cara-caranya dan doa-doanya. Itu akhir sholat tarawih. Baginda Rasulullah SAW mendirikan sholat tarawih cuma sekali saja pada awal Ramadan pada zaman sahabat. Baginda malam pertama datang ke masjid bersama para sahabatnya mendirikan sholat tarawih berjemaah. Namun malam berikutnya Nabi tak datang ke masjid lagi, sehingga para sahabat menunggu-nunggu. Keesokan harinya baginda Rasul datang ke masjid, menjumpai para sahabat, memberitahu tentang Nabi tak datang ke masjid, sebab Nabi khawatir takut sholat tarawih itu diwajibkan ke atas umatku. Maka selanjutnya sahabat-sahabat mendirikan sholat sepanjang bulan Ramadan, sholat tarawih. Pada zaman Khalifah Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu an, mendirikan sholat tarawih sampai 20 rakaat. Dilakukan secara berjamaah. Itu karena semakin bertambah banyak jumlahnya para sahabat. Itu baik. Saudara-saudara sekalian, dalam rangka kita sahur jangan lupa tahajud. Itu qiyam awal malam. Qiyam akhir malam. Man qama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ini hadis sahih. Barang siapa yang bangun beribadat pada malam Ramadan, maka akan diampuni dosanya, dosa yang telah lalu. Hadis ini ada dua. Man soma Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Barang siapa yang berpuasa berdasarkan iman dan mengharapkan ridha pahala dari Allah, dia akan memperoleh keampunan dari Allah Subhanahu wa taala dosa yang telah lalu. Yang lagi satu, mangqomah, yakni orang yang bangun untuk beribadah di malam-malam Ramadan. Oleh yang demikian, jangan lupa kita niat puasa. Niat puasa ini menurut Al-Imam Asy-Syafi'i kena niat setiap malam. Mulai ba'da maghrib dah boleh mulakan berniat puasa sampai akhir malam sebelum masuk waktu fajar. Jadi biasanya dibaca atau dilafazkan niatnya setelah mendirikan sholat tarawih. Itu masanya setelah maghrib dah boleh jatuh niat sampai akhir waktunya menjelang waktu fajar. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Itu niat puasa setiap malam. Menurut Al-Imam Malik,
boleh berniat puasa 1 bulan. Dilakukan pada awal Ramadan. Nawaitu sauma syahri Ramadana kullihi lillahi ta'ala. Niat puasa 1 bulan. Itu untuk berjaga-jaga daripada terlupa. Boleh bertaklid kepada Imam Malik. Saudara-saudara sekalian, terdapat banyak amalan-amalan di bulan Ramadan. Wa huwa syahrun awwaluhu rahmatun wa usatuhu maghfirah wa akhiruhu itqun minan nar. Ini bulan Ramadan pada awalnya, awal Ramadan merupakan rahmah dan pertengahannya merupakan maghfirah dan akhir Ramadan itqun minan nar, dibebaskan daripada api neraka. Berkat berpuasa dan berkat beramal soleh di bulan Ramadan, Allah bebaskan daripada api neraka. Maka itulah yang diterangkan la'allakum tattaqun. Dengan berkatnya kamu berpuasa itu, kamu akan menjadi orang yang bertakwa. Itu hasil daripada ibadah kita. Apabila seorang itu berjaya menjadi insan yang bertakwa, dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi ahli syurga. Tilkal jannatul lati nurithu min ibadina man kana taqiyya. Surah Maryam ayat ke-63. Itu diterangkan, itulah syurga yang kami wariskan kepada hamba-hamba kami yang punya predikat takwa. Jadi tujuan utama puasa itu adalah supaya kita menjadi orang yang bertakwa. Setelah bertakwa akan menjadi ahli syurga. Saudara-saudara sekalian, amalan pada awal Ramadan 1 sampai 10 Ramadan membaca doa. Saya telah siapkan dalam kitab Al-Adhkar wal Ad'iyah, yakni zikir dan doa ini, yaitu dalam halaman 132. Allahumma arhamni ya arhamar rahimin. Allahumma arhamni ya arhamar rahimin. Allahumma arhamni ya arhamar rahimin. Dibaca 1 kali. Manakala pertengahan Ramadan daripada 11 sampai 20 ya, sampai 20 membaca Allahumma ufirli dhunubi ya rabbal alamin sebanyak 100 kali. Yang terakhir 10 hari yang terakhir berzikir Allahumma a'tiqni minan nar wa adkhilni jannataka ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'tiqni minan nar wa adkhilni jannataka ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Itu amalannya orang awam. Bagi kita yang berilmu, dah biasa banyak amal, tak cukuplah berzikir dengan ini saja. Banyak lagi amalan-amalan yang harus kita baca di bulan Ramadan, terutama membaca Al-Quran, tadarus Al-Quran dengan tadabbur. Tadabbur itu merenungkan isi kandungan Al-Quran. Itu diantaranya penting sekali di bulan Ramadan. Dengan keluarga kita duduk tadarus, gantian sambil didengarkan, betulkan tajwid kalau ada yang silap. Itu pentingnya kita di bulan Ramadan, kita bersama keluarga di rumah mengadakan tadarus setelah sholat tarawih. Jangan lupa witirnya. Witir itu boleh dikerjakan dua cara. Yang pertama dikerjakan pada awal malam, yakni sebelum tidur, sesudah sholat sunat tarawih diikuti dengan sholat witir 3 rakaat, 2 dan 1 ataupun langsung 3. Kalau langsung 3 witir tak boleh ada tahiyat awal, tidak boleh diserupakan dengan solat maghrib, langsung 3. Tapi yang elok jadikan 2, masna. Solatul lail masna. Pegangan itu
mendirikan solat witir solat malam itu dua dan satu witir. Tetapi boleh dikerjakan pada akhir malam. Kalau awal malam tak dapat buat witir, boleh dikerjakan pada akhir malam setelah solat tahajud, setelah solat hajat dan sebagainya. Akhir malam ditutup dengan solat witir 3 rakaat langsung tanpa tahiyat awal, ataupun 2 dan 1 bermakna 2 salam. Itu diantaranya. Baca doanya. Di sini juga ada doanya, doa surat witir, doa surat tarawih, dan bahkan surat tahajud. Ada caranya surat tahajud di dalam kitab amalan rutin supplication yang saya telah buatkan untuk jemaah. Ada panduan solat tahajud, insyaallah. Kemudian saudara-saudara sekalian, antara lain yang harus kita jaga adalah batal-batal puasa, kena jaga makruh-makruh puasa, perkara-perkara yang boleh menghilangkan ibadah puasa itu. Dan digalakkan di bulan Ramadan itu memperbanyak buat amal kebajikan. Antara lain memberi jamuan berbuka puasa. Dan itu diantaranya kita tahu pahalanya kan, di mana orang yang memberi jamuan berpuasa itu pahalanya seperti orang yang berpuasa itu tanpa sedikit pun mengurangi pahalanya itu kita semua dah tahu. Cuma kita perlu bersungguh-sungguh memperoleh keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudaraku sekalian, apa yang perlu saya sarankan di sini juga adalah kita harus memperbanyak menghatamkan Al-Quran, terutamanya menghatamkan Al-Quran. Jadi pada waktu pagi, waktu tengah hari, petang, kita kurangkan sedikit tengok TV ya, di bulan Ramadan, bulan suci penuh rahmah. Maka kita banyak tadarus dan juga hatamkan Al-Quran. Paling tidak satu kali hatam cukup 1 bulan. Luar biasa pahalanya itu. Kita tahu pahala orang menghatam Al-Quran kan, dilipat gandakan pahalanya oleh Allah. Bukan seperti bulan-bulan yang lain. Sebab bulan Ramadan itu dinamakan bulan juga Syahrul Quran. Bulan turunnya Al-Quran itu di bulan Ramadan. Malaikat Jibril datang mengajar Nabi, tadarus bersama Nabi. Ditartil, disemak oleh malaikat Jibril. Nah, itu juga disebut supaya sebaik-baik sedekah itu di bulan Ramadan, dan itu dikaitkan dengan kedatangan malaikat Jibril ketika mengajar tadarus Al-Quran bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amat pemurah, lebih pemurah di bulan Ramadan. Maknanya apa? Pahalanya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wabillahi ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.